Daina nakapalagpas sa pigibong entrapment operation kan Sorsogon City Police Station ang tulong lalaki na sospek sa pangingikil sa sarong peryahan sa Coastal Road sakop kan Barangay Sirangan, Sorsogon City. Binisto ang mga sospek na sinda Christian Santo Domingo asinan ama kaini na si Cesar Santo Domingo. Kasabwat man ka mag-ama ang amigo na si Artemio Ipanag. Enterong residente kang Bagong Silang, North Caloocan City ang tulo. Sigun sa otoridad, resulta ang pagkakadakop sa mga sospek sa sumbong ning sarong negosyante na subot may mga kaduda-dudang persona na nagpapatakot sa inda asin nagahagad ning kwarta. Enot subuot na 12,000 ang pigahagad kan mga ini. Sundo na napakiulayan na 3,000 na sana. Time na pumunta sila doon. May mga time na nagpapakilala po itong from the media. Nagpapakilalang media. Then, in order to extort or harass ito pong mga business operators para po mag-give in sa hinihingi na pera. Dugang pakan otoridad bako ini ang primera bes na nangikil ang mga sospek. Enot na subot ang mga ining nai-report sa parehong krimen sa Barangay Abuyog kang parehong syudad. Alaga day ang mga ini nadakop. According po sa coordination namin sa NBI, sa regional office, permi pong ginagamit man ang pangaran nila kaya nga interesado man sinda digdi sa mga suspetsado para matawan na ning linaw ang sa indang ahensya or malinis ang sa indang ahensya kasi laging nagpapakilala ini. Sa ngunyan, pigsususog kan Sorsogon City PNP kung may kinaembeltuhan pang krimen ang tulo sa ibang banwaan o syudad. Ikot talaga sinda, tigtutuyo talaga ninda ining mga bakulang po ang mga business. Kaya ang mga transaksyon nito, may mga 20,000. Nakita po namin dito sa mga na-validate namin na mga pieces of evidence na na-recover sa kanila. Nakuha sa posisyon kan mga sospek ang iba pang dokumento na posibleng magpatunay kang pagkakaimbelto kan mga ini sa sindikato. Nagluluwas man ang mga negosyante sa Fishport, Airport asin Coastal Roads ang target kan mga sospek. Mga nakikinig, lalo na po, nakaposta din po ito sa Sorsogon City Police Station na Facebook page po. Nandyan po yung mga pangalan at picture, makipag-ugnayan na lang po para mabigyan namin ng detalye. And pwede niyo pong i-verify dito sa aming police station para po pag na-identify natin, madagdagan pa natin at na-file pa natin ang kaso kung kayo man po ay nabiktima nitong mga mapansamantalang mga tao. Sa ngunyan, nasa kustodiya na kan Sorsogon City Police Station ang mga sospek na nahahampang sa duwang kaso. Enot ang usurpation of authority huli kan subot pagpabisto kan mga ini na personahe kan NBI asin robbery, extortion. Pangapudan kang pulisya, natulos ipaaram sa saindang opisina in kaso may mga kaduda-dudang persona na nagpapabisto bilang personahe kang gobyerno asin nagahagad ning kwarta. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.